Añár ziín Rohingya youth nojuwan ókkol asé, bahádur báiyain ókkol, aziya sirif goribor fuainnottú lagedde no dec, aziya cúdu awam báiyainnottú lagedde no, one mastor óiyoré, one dhaktor óiyoré, one injiniyar óiyoré, one húzur óiyoré, one zodi muúntu no táko de dekíle, aziya awam báiyain muúntu giyé bóli, tuñí taráre aib dóri no faribá toó. Tará golot diri, tuñí nize, tuñí uggwá sóiyi manúic asó, tuñí tarár fúañti cámil. Ziín onorá aññí hás gorí student báiyain ókkolore hétab gorí hoóir hotá yián. Hás gorí onorá ziín elóm foijjó, ín onorá koumolla bóli ore hóssa goró. Onorá kiyólla foron aññí no zani. Aziya tuñí sirif 10,000, 5,000 tiyalla bóli ore zofor fisali fori táikko. Gulami zindigi goríbolla boi táikko. Añárar fuain síyor gorí félaiye, añárar bafe, añárar mare rari goijjé, sirif din Islamore fura duniyar mazé félaibolla bóli ore. Añárar ma baf, añárar bafe holla diyé, añárar báinne rokto diyé, aziya fura duniyar mazé Islam de félaibolla bóli ore. Aziya hé Islam dormore Arkanor zobinottú háli gorí félaiye de, tuáñra horé gila héen óile tuáñra ki juab diba? Añárar Rohingyar fuainne sirif PUBG be sine de. Añárar Rohingyar fuainne sirif 1xBet be sine de. Añárar Rohingyar fuainne sirif duane duane boiyóre sigaret ar fan háiye de yián sine de. Koumolla ekka gorí báfa sinda hoó de, cíc yián tarár bútore dehá no zar. Hás gorí añárar youth ókkolottu cíc yián aite, ziín añárar ulamaye keram ókkol asé, etarattu rasta yián dehái diya foribó. Hás gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taalar beci beci cúkuriya. Yar baade onorar beci beci cúkuriya. Te foóila cúrur mazé aññí hotá hoiyum de, onorare Arkanor zobinor ziín youth ókkol asé, bahádur nojuwan ókkol, ze taráre diyóre bout hás ókkol gorá za. Te aziya báiyain híinor babute kessú hotá hoóbolla sai hás gorí. Hotá hoiyum de, hás gorí bout báiyain ere confuse ot fori giyé de, añára ehón báiyain loi ehón jamator fúañti zaiyóre añára hás gorim. Foóila cúrur mazé añárar student ókkolor sual. Dui lombor mazé, tará hók ónne náki nahók jamat híndilla ekkán sual tarár torfóttu. Yar baade, kessú kessú báiyainor sual óilde, añár femilir mazé aññí ekzon, etukkúnor mazé aññí zai farim ki no farim, kúb añáttu zaito mone hoór, kintu aññí zai farim né no farim, híndilla kessú báiyainor sual ókkol asé. Toi aññí hotá hoito lagiyum de, añár ziín nojuwan, ziín añárar bahádur báiyain ókkol asó, student ókkol, hás gorí onorar loiyóre fura zatir zimma óilde tuáñrar uore, tuáñrar hañdor uore. Te aziya endilla Folostinor mosola só, endilla dhoilla bodhoilla zagar mosola ókkol só onora, ziín youth ókkol asé, nojuwan ókkol asé, tará be muúntu asé de. Te aziya añára Rohingyar zati kiyólla yián fissá hán oddó dekíle, kessú báiyaine mosola ókkol no zaner, mani hon cómot mazé añárattu za foribó, ar har fúañti za foribó, endilla kessú hotá tará loiyóre tará confuse ot fori giyé. Te endilla oddó dekíle hás gorí añára ziín Rohingya student ókkol asé, youth ókkol asé, onorare aññí hotá yián hoóbolla saiyum de. Hás gorí, ehón kemfor mazé añárattu kemfot tákibar honó zorurot no, añárattu ehón decór zorurot. Búk añárattu laiggé de dekíle añárattu bát tuwa foribó. Tuáñre Bangladecóttu búk no lage, Bangladece honódin tuáñre dec loi no dibó. Endilla other country ziín asé, iíne honódin tuáñre dec loi no dibó. Tuáñr hás tuáñttu gorá foribó de yiánolla. Te étolla hoóidde, búk añárattu laiggé séppa, aziya añárar zaga zobin añárattu lefá laiggé séppa, añárattu zaiyóre iínor babute ki gorá foredde, hás ókkol gorá foredde. Te foóila cúrur mazé aññí hotá hoiyum de, ziín Rohingya student ókkol asé, etarar babute. Te hás gorí Rohingya student iín bicí bahádur nojuwan ókkol, zetará sailé hár ekkán hamoré saf saf goríyore, honó baza sára gorí fare de, híndilla fuain ókkol, híndilla báiyain ókkol añárar nojuwan bahádur ókkol. Te aziya tará en fissá kiyólla táki, Arkanor zobinor mazé aziya tará tuwa foittó de zagar mazé, aziya awam báiyain kiyólla tarár, awam báiyainottú niki cúde dec lagedde, cúde gorib maincóttu niki dec lagedde, híndilla kessú sual sail ókkol asé. Aññí hoiyum hotá yián, awam báiyainottú de goribottú lagedde no dec, fura zatittú lage. Híndilla oddó dekíle fura zati no zaiyóre, aziya awam báiyainore muúmikká théli dibó táikko onora. Hás gorí onora hoódde hon jamator fúañti zaitam, onorar sual. Aññí hotá yián hoiyum de, one hon jamator fúañti zaiba, ikká no saiba. Tuñí saiba de, tuñí nize sóiyi né. Tuñí nize sóiyi oddó dekíle Allah subhanahu wa taala tuáñre hámaka kamiyab goráibo, zodi tuáñr dil zodi saf asé de dekíle. Yar baade ze jamator fúañti zaiba, híbar kessú biodata ókkol kessú onottú zanon na zoruri, hétara ki sóiyi sóiyi koumolla hás gorédde né, náki koumoré dúka dedde né, keén no keén, yián onottú zanibar onottú hók. Étalla hoóidde, onora ziín añárar alem ulama ókkol asé, ziín iínor babute buzé, nale goré, hétarar hañsé zaiyóre one iínor babute ki goró? hotá tará ókkol fusár goró. Te hás gorí añára tohón Arkanor zobinor mazé, onora ekkán hotá yián mone raikkiya, Arkanor zobinor mazé cúdore bíçattú bíça zoli dibar somot mazé ekká gorí biyót bec somoi di yiánor mazé ande bicí maramari diyé de dekkí añára dhoilla bodhoilla zaga ókkolor mazé. Yián hotá ekká hoijja diyé de, nizor báiye báiye hoijja diyé de asé. Te aziya onottú ze woton, ze gór accíl, ze cúde hát tille de no tuáñre, fura wotonottú neela diyé de, híndilla ekkán zagalla buli ere, onottú ki gora foribó aziya? Ende tuáñttú defai gornan tuáñr hók, tuñí alem ulama ókkolor hañsé zaiyóre fusár goró, añárattú jihad hondilla gorí gora foribó de yián, keén goríle añára kamiyab óiyum de híndilla kessú onora cic hásil goró alem ulama ókkolor hañsé zaiyóre. Yar bade onora aziya Bormar e terrorist group zibá asé, ibá aziya hondilla mehénnot ókkol gorér, no taráttu bom kála loiyóre duwa di, no 1xBet loiyóre, no zuwa kála loiyóre, no duanot boiyóre gom mariyóre, no mobail loiyóre game kála, zibá PUBG kála. Buzí faijjó né? Añárar Rohingyar fuainne sirif PUBG ibá siné de. Añárar Rohingyar fuainne sirif 1xBet ibá siné de. Añárar Rohingyar fuainne sirif duane duane boiyóre sigaret ar fan háiye de yián siné de. Koumolla ekká gorí báfa sinda hoó de, cic yián tarár bútore dehá no zar. Hás gorí añárar youth ókkolottú cic yián aite, zin añárar ulamaye keram ókkol asé, etarattú rasta yián dahái diya foribó. Hás gorí aijjó kempor mazé bicí hom jihadi boyan ókkol añára bicí hom fúnir. Hás gorí añára sai de fottíggua waz mahfilor mazé jihadi hotá tará ókkol tulo. Onora nojuwan ókkolore jozba golai do, imani takot diyan, hondilla goille jihador hodún rul asé, onora ín dahái do, ín dahái do de dekíle aijja fura zatir nojuwan ókkol zaiyóre, ar tará moidanor mazé zaiyóre, keén goille kamiyab óibo de yián aijja tará laf faibo. Hétolla hoóidde, ar zin Rohingya youth nojuwan ókkol asé, bahádur báiyain ókkol, aijja sirif goribor fuainnottú lagedde no dec, aijja cúdu awam báiyainnottú lagedde no, one mastor óiyore, one daktor óiyore, one injiniyar óiyore, one húzur óiyore, one zodi muntu no táko de dekíle, aijja awam báiyain muntu giyé buli, tuñí tarare aib dóri no fariba to. Tará golot diri, tuñí nize, tuñí uggwá sóiyi manúic asó, tuñí tarár fúañti cámil ó. Tuñí tarár fúañti cámil ó de dekíle, na sóiyi dahái de tuñí, yián na sóiyi óre bái, yián sóiyi gorí goró. Oboicco goríbo, tuáñr hotá fúnibo. Hétolla hoóidde, ar zin añárar nojuwan báiyain ókkol zin yar age guzori giyé de zomana, inore bad diyóre, muúmikká kene añárar zin Rohingyar bútore jamat ókkol asé, etarar keéngorí añára thík goríyum, keéngorí tarár bútore hókkor ciccín keéngorí dahái diyum, tarár bútore kene elómdar manúic gólibo, rasta hín onora dahái do. Hín dahái do de dekíle, háilla binna kiyamotor maçor mazé Allah subhanahu wa taalar dórattú onora basi fariba. Yar bade zin báiyain, hás gorí onorare, hás gorí añárar alem ulama ókkolore, hás gorí mui hono alem ulama ókkolore attack gorór modde no, ekkán onorare mocuwara der modde ze, mui onorare mocuwara di faram de hé manúic no. Onora añárar zin youth ókkol asé, nojuwan báiyain ókkol asé, zine bom kála loiyóre duwa dit forigiyé, zine 1xBet loiyóre duwa dit forigiyé, zine PUBG loiyóre duwa dit forigiyé, hétarare onora jihadi rasta ókkol dahái do. Onora zodi ín dahái do de dekíle, báiyain ine 1xBet no kélaibo, bom no kélaibo, aijja taráttu kéla foredde dekíle, moidanot zaiyóre, Allah subhanahu wa taala zendilla Allar nobi hoiyé, héndilla tará zaiyóre jong ókkol goríbo. Ín ódode onora faiba de no, onora rasta dahái do, añára rasta no dekír to. Añárattú hon rasta bai za foribó de, cic yián añára aijja no dekír. To onora zodi ín dahái no do de dekíle, añára keéngorí Arkanor zobinor mazé zaiyum? Hétolla hoóidde, ekkán hotá yián mone raikkó, bandoror átot laçí diyó de dekíle, bandor híba tuáñre bari maribó. Bandoror átot laçí diyó de dekíle bandor híba tuáñre bari maribó. Uggwá bála maincór átot laçí diyó de dekíle híba tuáñre honódin bari no maribó. Aijja ere bout báiyain hoódde ar here ailla accíl. Oboicco sóiyi, kintu ze aillar tu ze demak ziyán asé, akole selim ziyán asé, aijja híyan tuñí elómdar óiyo tuáñr bútore nái. Hás gorí mui hono elómdar ókkolore attack gorí ar hotá hoódde no, mui onorattú maf sóm, mor hotá zodi hono ekkán bec somot de dekíle. Hétolla tuñí tará aijja atte ailla fua hísabe íte zodi cic yiánore buzí faijjó de dekíle, aijja tuñí elómdar óiyore kiyólla no buzita? Cóitanottu hono elómdar ere duniyar mazé honikka no accíl. Aijja hé cóitan ki óiye? Allah subhanahu wa taala ekkuwar mazé abadul abad jahannamolla faisala gorí diye. Onottú elóm asé de re, one elóm zodi hono hazot no óiye de dekíle, one ódode hátar íba no uçíba né? Hétolla hoóidde, hás gorí añár hotár mazé hono ekkán beyadofi ódde dekíle añí onorattú maf sai. Onora hás gorí zin añárar youth ókkol asé, etarar jihadi jozba ókkol golai do, tarár bútore jihadir rul ókkol dahái do. Keén goille jihad añára kamiyab óiyum de, keén goille zobinor girós boni fariyum de, keén goille añára Arkanor zobinor mazé wafes zai fariyum de, añára hono zindigi bór endilla tái no faijjum. Aijja añára gulami zindigi gorír, háilla binna añár fuattú gorá foribó, háilla yar baade añár natittú gorá foribó, yar baade añár futittú gorá foribó. Hétolla hoóidde, añárattú gulami zindigi inottú sára foredde dekíle, jihad baade hono rasta nái. Onora boro boro alem ókkolottu zaiyóre fusár goró. Jihad sára honikka dec faiyé né fusár goró. Rokto diya sára honikka dec faiyé né fusár goró. Sádharon tui ze Bangladecót asó, e Bangladecór maincóttu fusár goijjó. Ho házar, ho kuthi manúic moijjé. Héndilla Pakistan asé, héndilla dhoilla bodhoilla aró country ókkol só onora. Aijja Folostinor mazé aijja ho bosóror tará jong gorédde Israilor uldá. Ar taráttu hodún hodún manúic cóhid óiye, hodún hodún gura fuain cóhid óiye, hodún hodún mela fuain cóhid óiye. Toi aijja iín sirif dine Islamoré basai rakíballa bóliyore, nizor wotonoré basai rakíballa bóliyore tará ecób muckil ókkol iínoré bordac gorédde. Aijja añára Rohingya fuainne cúde bohól kéla ar héndilla hoóidde dhoilla bodhoilla game kélar mazé fori giyé. Hás gorí ó báiyain, onora game no kélaiyore, onorattu kéla foredde dile sórasóri moidanot zaiyore kélo onora. Onoralla rasta háli, onoralla moidan háli. Yar age ene manúic accíl, aijja ki asé dé? Arkanor zobinor mazé honikka nái, Arkanor zobinor mazé zol bade kessú nái. Aijja onora zaiyore zodi zaga hínor mazé tuáñra din Islamoré kayem goríballa no sódde dile, Allah subhanahu wa taala kiyamotor maçor mazé tuáñrare dóribo, etukkúnor mazé añárare dóribo, etukkúnor mazé añára juab fán ki diyum? Hás gorí sáhaba keram ókkolor zin fuain ókkol asé, tará háilla bina añárare kolat dóri dóri hoibo, gucá maribo kiyamotor maçor mazé. Hoibo de, añárar ma ar baf ar añára, añárar fuain síyor gorí félai, añárar bafe añárar mare rari goijjé, sirif din Islamoré fura duniyar mazé félaibolla bóliyore, añárar ma baf, añárar bafe holla diyé, añárar báinne rokto diyé, aijja fura duniyar mazé Islam dórmo félaibolla bóliyore. Aijja hé Islam dórmoré Arkanor zobinottú háli gorí félai de, tuáñra horé gila héen óile tuáñra ki juab diba? Hétolla hoóidde, añí zin añár nojuwan báiyain ókkol asó, zin youth ókkol asó, zin Rohingyar power ókkol asó, zin onora añí hás gorí student báiyain ókkolore hétab gorí hoóir hotá yián, hás gorí onora zin elóm foijjó, onora koumolla bóliyore hóssa goró. Onora kiyólla foron añí no zani. Aijja tuñí sirif 10,000, 5,000 tiyalla bóliyore jofor fisali fori táikko, gulami zindigi goríbolla boi táikko. Aijja tuáñr zobin, tuáñr théngor tole zobin nái, tuñí ki goríba de? Tuáñr théngor tole zobin no táke de dile, tuñí keéngoríyore endilla decór malik boniba de? Tuñí endilla 10,000, 5,000 tiya loiyore tuñí tuáñr zindigi de zaibói, tuáñr fuainor mustakbel ki óibo de? Yiánor uzu ekká gorí báfi só. Hétolla hoóidde, añí aijja fura zatir zin nojuwan ókkol asé, tarare hotágan hoibálla sair, onora ze ziyántu faro, yíantu sirif Islamoré basai rakíbolla duniya yíanor mazé, Islamor hátere, wotonor hátere, mozlumor hátere, onora ze ziyántu faro yíantu tíai zagói. Nizottú zeddúr takot asé eddúr loiyore. Hás gorí añár hotá óilde eddúr, añár hotár mazé zodi honókkáre biyadobi ar híyar bade honókkáre golot ódde degile, añí onorattú maf sai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.